musical meet ni bagai samung khalai tonglai mani photo shoot ni thai dara song black ni boro no ka black khasra ona haji yang obo saro bere ni rok dis pin ka thang ngomo saila prei khudai ge boro khanai hospital lo bo seman ko hare amo kai sinam tani sikla rok boro kathal baptist pastoral circle SNBA by om kendra khlai kana ni bagai program rok sunjaka rok haidi haini nanti mana bilge to nanglang ang rowan ya mau terus yang sini menai tonggo kemo sujak pro ana sini mangnak bono unknown person dara botongo kisa menak nongka anu tara nongka na beras mau brake hambai program caitok temani bagai kenani pandani bagai kai te khoroksa dara tongo lekhe aktif bobo mo hake no circle no na hadi ko orang no sida yang naik video to nok naik kaisa thai ro ko phan nok naik amo tongo social media platform to gena mano thangna thai enggak aja yang ngomong hari pa kan tong no omo hai sing sara sasak tong ka ba sugna hab paheng khana omo sobayo ta am sing ngodiri ne bagai jono no phung kaham phung to aikya gai khanani salomala lainai khana sin arrival time tongo 7 am ni simi 9 am jora aboni bising no rok sokoi baidi no sing bam nai omo hai sini committee ningai omo hai no lekano musical meet lekano kotor omo angjin nai mani nukmani ono circle logo bo semia sampai sini circle lokai omo hai sen jaka obo sin bagai lekano obo hard work ni bagai no omo hai lai maka abok jokon kai to semua bisi ngomong hambai normal ngomong bagai ini masih no malai kan jadi no berani sama